Yehova ndi mulisa wanga, a thi nga shayi tshithu. U nndadza mafuloni avhuḓi, u nnyisa maḓini a vhuawelo. U netulusa muya wanga, u ntshimbidza a nnyisa nḓilani dzo lugaho a tshi itela dzina ḽawe. Naho ndi tshi tshimbila govhani ḽa dunzi ḽa lufu, a thi ofhi vhuvhi, ngauri u na nṋe. Thonga yau na mbaḓa yau ndi zwone zwi mphumudzaho. Papa was a great missionary. He did many things in the Living Gospel World Mission. Vho sia vho mpha mapfumo a u lwa ngao ndi tshi lwa na muvhi. Nṋe vho ndoba nga 1972 ndi kha ḓi vha mutshudeni tshikoloni tsha Mphaphuli, vha ntsumbedza nḓila. Vho vha mufunzi, mufunzedzi kha vhufunzi hanga. Ndi muthu we a nṱuṱuwedza zwihulwane kha vhutendi. Papa kha nṋe ndi dokotela ḽa muya, munna wa lufuno. Papa is many things to me. He is a father. He is a spiritual leader to me. Vho ri funza zwithu zwinzhi zwine naho vho ṱuwa a ri nga zwi laṱi. Ndi zwine nda vha zwone ngauri vha mpfunza, vha ndededza, vha mentora uri ndi vhe zwine nda vha zwone. Ndi mudededzi wa u ndededzela nḓilani ya vhukuma ya vhutshilo, ya uri ndi tshile nga nḓila ine Mudzimu a funa ndi tshi tshila ngayo. Ndi zwone zwithu zwo itaho uri nṋe ndi swike hune nda tama, nda vha tevhela nge nda vha vhona ḽiṅwe ḓuvha vha tshi khou funza hangei Makwarela. Nda zwi pfa zwa uri hafha ho fariwa fhungo ḽa vhukuma hafha. Vha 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 tshi ri zwine vha vhala Bivhilini vha bvisa ṱhalutshedzo yeneyo i songo ṱanganyiswa na tshiṅwe tshithu. Ndi uri hezwi ndi tshi sedza vhutshilo havho ndi pfa ndi tshi takalela uri na nṋe ndo vha ndi tshi tama ndi tshi tou nga vhutshiloni, ndi tshi tou tshila sa papa. Nṋe ndi pfi Masole Petros Ragimana, ndo bebiwa kha ḽa Sinthumule hangei hu no pfi ha Mubva. U swika zwino Mudzimu vho vha na riṋe, ra mbo ḓi vha vhathu vha uri nṋe Mudzimu vha mmbidza, vha mbidzela mushumoni wavho uyo swikela nṋe ndi tshi mala. You know what I had told myself? Ndi ṱoḓa musidzana mutshena. I want a light, a girl who's light in complexion. Ndi ṱoḓa musidzana musekene. I want a slender lady. Ndi ḓo ri mutshata. When I marry her, nda mu rengela zwiende zwi. I will buy her high heel shoes. When Imurweli koloi ya Ragimana inama isubelela. Hey, hallelujah. Ay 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 ay. Ay, yo va yona kategori ya So my wife was beautiful. Yo ambara na zwienda zwitshena. With white shoes. Ri tshi swika hayani. When we reached home, ndo ndi na dugu ya u phumula zwienda I had zwayo. a handkerchief to clean the shoes. Vhakegulu vha sokou sedza vheiwa. So the old lady was just watching. Petros o ḓisa mukhuwa. So Petros has brought a white girl. Ndi muthu ane ndi amba uri vha takadza, vha flexible nga maanḓa. Nṋe tshiṅwe tshifhinga ndi vha ndo eḓela, vhone vha ya khishini, vha nga si mvuse, vha ya khishini vha swika vha ita kofi vhone vhaṋe vha ḓisa ranwa vha mvusa ngayo. And then vha ri namusi a ni bikini so na ḓi dina, vha ya vha ri bikela, vha prepare ṋama vhone vhaṋe vha bika nga maanḓa yeneyi ya nngu heyi, vha ri bikela yone zwavhuḓi nga maanḓa, vha ri itela na dzi phuthu na dzi kofi futhi. Ndi muthu wa kofi, wa nazwo zwavhuḓi nga maanḓa. Zwino ro no dzhia na nṋe hezwi ndo no dzhena kha vhufunzi, vho vha na support khulwane. Ndi tshi yo thoma mushumo houḽa wa ngei, ndo vha ndi tshi tshimbila nga baisigila dzi kilometers dzi no fhira vho 70 u ya fhedzi. Ḽiṅwe ḓuvha vha tshi khou bva huṅwe vha vho fara hone service vhusiku nga baisigiri, ngori vha vha tshi vha vho ḽaisa mma kha baisigiri. Mma vho beba nṋe muṱanani hu tshi khou bviwa u shumeliwa Mudzimu. Mma vha vha tshienda tshawa tsha xela tsha sala hanefho. Mara Mudzimu vha ḓa vha ri fhindula, nṋe nda wana thuthuthu. Tshili tsha musi tsho nngwisa ndi khou bva Nzhelele vhusiku nga 12 nda yo pfukha hu na zwine zwa pfhi motor na mudze gate hezwiḽa zwa dzi cross so tshikuta hetshiḽa tshi tshi swika fhaḽa tsha ri u redza nda wa na mananga aḽa a tsho a petekana. Ndo vha ndo ambara dzhasi nda wana ḽo mpomba. Ndo vha thoma vha ḓivha ri kha ḓivha Faith Mission, ndi tshi tou swika maḓuvhani avho o fhedzisela vha khou ḓela ngeno vha tshi thoma mushumo muswa, nṋe nda ndi kha ḓi tou vha muyeni. Muyani wanga ha ḓa ndi uri mutsiko muṅwe une arali ndi tshi hana hezwo zwithu nda pfha u tshi konḓa nga maanḓa u vhuya u swikela ndi tshi bva ri tshi thoma mushumo muswa. Mara Mudzimu vha vho ri kombetshedza uri ho mushumo une ra vha nawo u songo tou vha fhano South Africa fhedzi, kha u bve uye kha Afrika ḽoṱhe. Ri hangei zwa zwi tshi konḓa nga maanḓa, zwi tshi ambiwa zwi nga ndi zwithu zwino zwi khou itea zwi tshi leluwa. Ri eḓela goloini tshiṅwe tshifhinga vhege mbili u tshi khou eḓela nga ngomu ha goloi, tshiṅwe tshifhinga ri tshi eḓela fhethu hune hauna na dzi rufu na ṱhanga na zwoṱhe. Mudzimu vha ri thusa ro ri bva hafha Malawi ra ya Mozambiki, nahone mushumo wa vha muhulu nga maanḓa, ra fhira ra ya navho Tanzania. Mozambiki ri na 22 ya dzikereke, hangei Tanzania he ra ya hone zwa zwino ro no vha na kereke dza 26. Ro vhuya ra ṱuwa ndi na vhafunzi vho Muṱambedzo ri tshi ya Tanzania, then tshelede ya ḓi swika ya fhela. Yo fhela ri tshi khou vhuya ro vha ro ḓi rengela malofo ashu a marotho, ro ḓi dzulela ro vha ri khou tshimbila nga basi. Basi heyi ye ra vha ri khou tshimbila ngayo ya swika ya fanela u eḓela huṅwe, ri khou vhuya hayani ri si tshena na peni. Ro renga dzi lofo mbili na dzi banana, ndi uri ri ḽa vhurotho ri tshi khou sevha nga banana. Zwino ro eḓela vhathu vha vho ḓi ri vhudza uri hafha vhathu vha tswa. Zwino ro vha ro dzhia thundu yashu ra i vhea vhukati, muṅwe a eḓela nga hafhaḽa, muṅwe a eḓela, ndi uri muṅwe eḓela so sedza, muṅwe eḓela so sedza. Mara khofhe ngauri no neta ro ro neta, ro ri tshi vuwa ra wana hedziḽa lofo dzi si tsheo. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ro vhuya ra tshimbila nga tshidimela u bva Lusaka ri tshi khou ya Dar es Salaam. Ro tshimbila maḓuvha mararu, ende hafho tshidimelani hetsho ngoho to amba ngoho ndi uri maḓuvha mararu na masiku a hone u tshi vuwa a u ṱambi, a hu na maḓi, a hu na mini, a hu na zwiḽiwa. Ra tshimbila vhuleme nga maanḓa. Ri tshi swika Zambia ri tshi khou bva Malawi nga goloi, tshelede ya ri ndi ya bva vhubvo. Mara u tou vha uri nḓila dza Mudzimu vhoiwe ri nga si dzi fhedze, Mudzimu vha na nḓila dzavho. Ni a kona. Papa says you are able to do it. Papa vha ri Papa vhone says vha ḓo eḓela zwavhuḓi he will sleep very well. musi hu na vhathu vha no nga vhiwe. Inwi ni muno wa shango. Arali muno wa rothola u kha ḓi ḓo lungwa nga mini? A hu tshena muṅwe mushumo hu si u laṱwa uri u kandwe nga vhathu. Inwi ni tshedza tsha shango. Muḓi u re kha thavha a u koni u dzumbama. Mudzimu vho vhea haya mafhungo mbiluni yanga na muyani wanga. God has laid this message in my heart and soul. Uri ri onesane ngao. That I should bid farewell to you. Zwe vha vha tshi dzulela u amba zwo tou mvusa, zwo tou nkarusa sa ṅwana, ndi ri sa muswa. Vhone vho rembuluwa vha kha ḓivha muṱhannga, vha kha ḓivha muswa. Hezwo zwithu zwa ri takula badi uri rine ri balelwa ngani. Vhona mpho ile nonga ya vha Paulo, vhana vhe vha vha tshi tshimbila na mashango. Haya noni maipfi ya mukala ane vha ri u shumela Mudzimu ndi u shumela vhathu. Musi ni tshi shumela vhathu ndi hone ni tshi khou shumela Mudzimu, ngauri Mudzimu a nga ḓo ḓa to dzula na mu vhona nga tshivhumbeo tsha muthu na museva. Ho no vha na vhathu vhe ra vha fhaṱela dzinnḓu nga bono ḽa mukalaha. When we were at Niani, we learned that ministry, it's not a business, because he was going there for only 4 families. So there was no profit at all out of that. It was out of the heart. A thi athu vhona muthu a re na tshelede tshingafho tshine na hune a vha tukanda a ḓo muthu a sokou. And Papa always encouraged me. He sent wonderful message to how to develop gospel in India. Mushumo kha vhone hoyu wa Mudzimu ndi tshone tshithu tsha namba 1. Kwa sababu huyu baba ni mtumishi mwenye upako wa kipekee. Makhulu wanga vha vha muthu wa lufuno nga maanḓa ane a vha nangi muthu uri ndi wa kilasi ifhio mini, ende zwine nda ḓo dzula ndi khou vha elelwa ngazwo ndi uri musi ndi tshi ṱangana mathada, the first person that I will think of, kana ndo thoma nda ḓivhudza zwori ndi nga si vha vhudzi mara zwa konḓa, ndi a ḓivha zwori nda founela kuku vha khou namba vha itela thabelo zwezwo. We crisscrossed the whole of Venda, and there was no AFM, not many AFM churches. We crisscrossed Seshego Polokwane, and we went to Zanin, Sekororo, and so on. We were a group of about 12 young people at that time. Vhuapostola zwi amba muthu a re na mbidzo ya u thoma zwivhidzo. Vho vha na muya wonoyo we na riṋe vhaṅwe vha ri pfukela ra thoma zwivhidzo zwo vhalaho. Ra dovha ra vhona muthu wo ḓiṱukufhadza. Murena Jesu vha ri hwalani tshoko yanga ni ntevhele ngauri nṋe ndi mudzi wa ḓiṱukufhadza mbiluni. Zwino ro vhona vho Ragimana vha tshi to edzisa Kristo ngo vha muthu wo ḓiṱukufhadza. Vho vha vhe khotsi, vha dovha vha vha murangaphanḓa, vha dovha vha vha mudededzi, mufunḓedzeli, muthu wa lufuno we zwi tshi ḓa kha kushumele kwawe o vha tshi lusa nga nḓila dzoṱhe uri kha edze Kristo. Musi ndi tshi yo vhinga ndo vha ndi sina goloi, vha ḓisa goloi. In terms of the mara, in the nutshell, I will remember him to be a man of faith. Ndo vha muṅwe wa vhadededzi vha Sunday school nga vho 1975 76 nda tshe mutukana na zwine zwa funziwa nda sa zwiḓivhi. Thoma ngo funza vhana vhavho vhoṱhe ubva kha Morino ya kha Esther, vhoṱhe vha vhaṱuku nga maanḓa. So ra lwa navho ra kona u joiniwa nga vhathu vhanzhi. Ro vha vhaimbi vha u thoma kha tshigwada tshavho, ra ri na quartet. Musi u tshi ḓa vhafunzi vho Reinhard Bonke nga Crusade yo thoma Makwarela Stadium nga 1977, ra ri vhaṱhannga ri tshe high school, ra vha ri tshi khou imba hanefhaḽa, ra vha vhaimbi vho thoma. Thi nga vha hangwi u bva murahu ha vha mukala, ndo ri zwe vha nnyitela a tho ngo tea u vha hangwa, na zwino vha si tsheo. Ndi vhona uri zwiṅwe ndi ḓo tea u zwi badela kha muṱa wavho kana kha vho mme. Kha miṅwaha ye nda shuma na papa, nṋe ndo thoma u shuma navho u bva nga 1997 musi vha tshi ḓo thoma mushumo hoyu ngeo. Khavho ndo wana muthu wa u funa Mudzimu, muthu ane mbilu yawe ya khou swela mimuya, muthu ane a si ṱoḓele zwawe a rangisa mushumo wa Mudzimu, muthu wa u vhavhalela, wa u hangwela, muthu wa u shuma na nga zwanḓa zwawe, zwihulu a tshi shuma na nga thundu dzawe a sa neti. Kha muṱa ndi u ṱuṱuwedza lutendo na courage mukala wao vhe nayo na lufuno lwo funa vhathu, uri ministry hu bvele phanḓa hu si na zwikanganyisi, ngori athiri zwa thithisa hezwo zwi lavha u khou itisa zwone vhone vhane zwi ḓo namba zwa thithisa ministry woṱhe. He was our favorite grandpa, and also when he was sitting down with me watching TV and also making me tea. He is a grandfather, a husband, a father, friend, and leader. You know, Kuku Papa has not left us. I know it feels like it. He's in our hearts. We had great times together. He taught me how to make coffee. The thing I miss the most is his love and care. Kukuma, he will always love you. We love you, and you're not alone. We love you, Kukuma. We'll see you one day, Kuku Papa. What I will miss about Kuku Papa It's the love that he has for me, the wisdom and advice he has for us, the times he would spoil us when we left for home, the prayers he would have for us when I fell in fire. I learned and keep learning that everything is temporary. Moments, feelings, and people. I learned that all things come in twos, life and death, pain and joy. It is the balance of the universe. Although I miss everything about him, I take consolation in the good feeling of our memories. My grandfather was a great man. When I think of Kuku Papa, the words that come to my mind are caring, faithful, respectful, servant, leader, and a family man. Asina special love kha riṋe vha tshi ri funa nga nḓila nthihi roṱhe. Vhutshilo ha Kuku Papa ho vha vhutshilo ha lufuno. Nga nḓila ye Kuku Papa vha vha na lufuno ngayo, riṋe vha muṱa wa Ragimana ro fhedzisela ro shudufhadzwa na nga vhabebi, vhakomana, vharathu, dzikhaladzi, vhazwala na vhomakhulu. That's who you are even this morning, God. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper. Zwamaramani unazo, unazo, zwamaramani. Zwamaramani unazo, unazo, zwamaramani. I cried for my father-in-law. I cried so much. I'm still going to cry. There was no love. There was just no love that was compared to his. My father was very anointed, extremely anointed. He could explain the Bible like nobody's business. Vhanga ndima vheri mashudu vhafu vha fhelwa murena vha thoma ngo soko ri ṅwala ndi ri ṅwala ngori zwi ḓa zwo tou ambiwa ngo tou ralo uri kha u ṅwale vha dovha vha ṱalutshedza uri u ṅwala ndi mini tshithu tsha ṅwaliwa tshi important. There's a saying that says in every man there is a boy. I saw that element as well from Papa sometime. One day we were driving together, Lekoko Mama. I was driving the Q7. We were going Lutrichat, ne? We were going to Musina. And this guy was flashing lights behind us driving an A5 Audi. And Papa said, what is he trying to do, this one? And then I opened the way for him. And then he passed out, Kanda, Kai Kanda, the Q7, hey. Papa ndi ḓo ṱuvha u ḽa zwiḽiwa navho sonda iṅwe na iṅwe. Ndo ḓi pfela vhusiwana nda ri thi ḓivhi uri sonda yo no khou ḓa ri ḓo tou zwi bva hani ngauri hafho ndi hone he ra vha ri tshi langana hone mma. Modimo re a o boka, re a o boka, dimo re a o boka. Amigo bazalwane, re a o boka. Dr. Ragimana has led and showed us that indeed there is a way. If you are committed to serve, serve with integrity, serve with honesty, and committed, and always ask God to give guidance. Bakgala ba go tshwana le ntate Dr. Ragimane, tema ye ba e kgathileng e tswela pele. Lebile go a kgotsofatša go bona gore o tsamaile a kgatha tema a ga dikereke lefase le naga e ya borena ka bophara. Go bana batlogolo ba ge ba ba šalang re re a ba leke go tšwetša pele katika sema. Re tsoile ka masa ka mo pelong ya rena le ka kgopolong e le mokgekolo wo. Gore na mokgekolo o phela jwang mokgalabe wa ge a robetše. Mara re rile ge re bona ba bagolo ba rena ba bašabi ba emelela, ra tseba gore ka nnete re feletše, re tlo kgomotša mokgekolo wo. Jalo lena le tsamayang le bolela gore na o tlo tlhagang ka kerekeng, le nampe le fediše today. Ka gore monga kereke šo o gona o a phela. A re nyako tsamaya re kwa mahemohemo, motho ebile a thoma go practice go ba moruti. Nko re fe moya o re hemiše. Mosadi wa mokgalabe o gona, le boruti wa bo tseba. Le yena o na le phuthego ya gage ka kua Messina. Jwalo gore go tlo tlhagang ka kereke le mo go nang le di-branch ka moka, tlhogo še e sa le gona. Mukara nango vho tsiriwa. Ndalo. Mme a vho riṋe mukegulu ri tshena avho hangei. Gole ḽa gara. Ri ḓo vha fha thikhedzo yoṱhe ine vha tshi khou i ṱoḓa. Ndalo. A huna tsho tshintshaho, hu tou vha ni mukala a ri tshe navho. Ndi na mahosi manzhi vhe vha ḓa kha nṋe vha tshi khou ḓo mbudzisa uri ndi zwa vhukuma naa uri mukala vho ṱuwa. Gole ḽa gara. Hezwo zwi sumbedzisela uri ndi zwone hafhanoni ro vha ro ṱavha muri u sa tupulwi. Gole ḽa gara. Mara ngauri ho itea lufuno lwa Mudzimu, Ndalo. a ri tende uri Mudzimu ndi ene ono ḓivha. Gole ḽa gara. To the Church of Tshilivho, ro livhuwa nga maanḓa the way vho treatwa mukala ngayo. You actually did this job so well that I think I might reconsider staying in Johannesburg and come take over sometime here. Papa, Daddy, vha eḓele nga mulalo. Nga dzina ḽa Kristo, amen. Nṋe ndo vha ndi tshi nga eletshedza ḽeneḽo kha murafho u ḓaho wa tshifhinga tshenetshi tshashu uri riṋe ri tshi tsuruwa, arali vho vha vha tshi kopa kha riṋe vha ri zwine Mudzimu a zwi funa ndi hezwiḽa zwa u ḓiṱukufhadza hu fanaho na havhaḽa vhabebi vhashu, nṋe ndi vhona nga Mudzimu vha tshi nga vha fhaṱutshedza, vha nga vha na mishumo, vha ḓifhela na vhathu vha tshi shuma, Mudzimu a vha tonda mushumo wa aluwa wa khwaṱha. U shumela Mudzimu, u shumela vhathu. U tshi shumela vhathu, u vha u khou shumela Mudzimu. U itela uri vhone vha ḓi dzula vho fhaṱuwa kha zwine zwa khou bvelela kule na tsini, vha dzule vho thetshelesa mbekanyamushumo dza Phalaphala FM kha radio. Ri nanwi misi yoṱhe.